está bien. ¿Qué cosa? Lo del baile en la fogata. Podemos cancelar lo del baile en la fogata. Bien. Pero a cambio... Bailemos ahora. Será nuestra propia fogata. Bueno, ya que nadie nos ve. ¡Qué bien! Sabía que te daba vergüenza. Por supuesto. Es muy bonito de tu parte. Mi sensor está bien. Estará bien. En realidad, lo que me preocupa es la leyenda de la que habla. Cualquiera que nos viera se podría dar una idea equivocada. ¿Leyenda? ¿No lo sabías? Yotsuba me lo contó el otro día. Supuestamente la pareja que baila en la fogata terminará junta para siempre. ¿Y Miku sabía eso? Sí, ella estaba allí. No era mi intención. ¿Qué ocurre? La fogata era importante para Miku. Y yo... ¡Futaro! ¡Cuidado! A salvo. Chica, eres un poco torpe. ¡Ya, suéltame! Oye, ¿pero qué te pasa? Impacto detectado. Abra la puerta en 30 segundos. Si no se desactiva la alarma, enviaremos al personal de seguridad. ¡Demonios! ¡Hay que salir de aquí rápido! Sí. ¡Ah! ¿Ahora qué? ¿Los extintores? Entonces el fuego... Primero hay que desactivar la alarma. ¿Qué podemos hacer? Necesitamos la llave. ¿La llave? No me acordaba de ella. ¿Ah? La llave está justo aquí. Y chica, ¿podrías decirnos por qué están los dos aquí?